gelmiş? Ha? Sen bizi çok mu özledin? Bana son dakika söylüyorlar. Kaybettik diyorlar. Oyaladılar, kandırdılar. Emanet ettik. Bakın bahçemize gömdük, defnettik. Sözün bittiği yer. Üzgünüm tabii ki, sonuçta benim yanımda vefat eden bir tane köpek var. Köpek otelindeki ölümle ilgili taraflar böyle konuştu. İddiaya göre başka bir köpek tarafından ısırılan Gucci o otelde ihmal yüzünden öldü. Güvenilir bir köpek oteline bırakıyorum ve orada benim köpeğim parçalanıyor yani. Ve ben oyalanıyorum 4 gün boyunca. Burada kaldığı 5 gün süre içerisindeki kendilerine video yollamıştım zaten. Selver Metin Çakır çifti normalde Avusturya'da yaşıyor ve yılın belli dönemleri de Türkiye'de İstanbul'daki evlerine geliyorlar. Bu yazda yine tatil için İstanbul'daki evlerine geldiler ve 6 yaşındaki köpekleri Gucci'yi de Beykoz'daki lüks bir köpek oteline bıraktılar. 8. ayın 10'unda bıraktık. 90-100 TL arası ödeniyor ve mamasını bile biz götürüyoruz. Bakın bugün poşet içinde getirdiler. Yani bu bir katliam gibi bir şey. Bahse geçen köpek oteli işte burası. Gucci hemcinsleriyle birlikte işte bu alanda bu köpeklerle birlikte kalıyordu ve iddiaya göre bu köpeklerle boğuştuğu sırada yaralandı ve ardından da hayatını kaybetti. Burada gördüğünüz çocuklar arasında bir arbede çıktığını duydum yukarıdan ve hemen yanlarına gittiğimde Gucci'nin kuyruğa kadar hafif şiş olduğunu fark ettim. Veteriner hekimimize götürdüm. Ödem var, yok işte biz onu çözeceğiz, işte serum vereceğiz, olabiliyor böyle şeyler falan filan deyip duruyor. Ve ondan sonra da ölüsünü bana bugün getiriyorlar. İlk hekimim boynundaki ısırığı göremedi. Dolayısıyla ben de bilmiyordum. Yani bizim hep üstüne gittiğimiz, daha doğrusu hekimimizin hep üstüne gittiği vücuttaki olan şişlik ve bunu ödem olarak nitelendirdiler. Gucci ikinci veteriner hekime götürüldüğünde ise başka bir köpek tarafından ısırıldığı tespit edildi. Epikriz raporunda gördüm ki ilk etapta işte köpek ısırmış ve kendi cinsi değil daha büyük bir köpek. Resmen köpeğimi parçalamış. Bir süre yoğun bakımda kalan köpek kurtarılamadı. Bizim Beykoz'da lüks bir köpek oteline bıraktığımız köpeğimizi, canlı kanlı köpeğimizi bakın bugün poşet içinde getirdiler ve biz bahçemize gömdük. Yanımızda olsun istedik. Her geldiğimizde ziyaret edelim. Aile bahsi geçen köpek otelinden şikayetçi olacağını söyledi. Suçlamaları ve ihmal iddialarını reddeden köpek oteli yetkilisi de aileden şikayetçi oldu. Avusturya'da Hayvan Hakları Derneği'ne özellikle avukatlarımızla biz buraya bildireceğiz. Ben üzerime düşen her şeyi yaptım. Kendi köpeğim gibi, yani kendi pedim olsa ben aynı şeyleri yapardım. Tabii anlıyorum, üzüntüleri var, acıları var. Burada bakılan ve çok mutlu olan bir sürü köpek var.